gusozera inama y'Episkopi Katolika y'u Burundi yo muri Kigarama 2025. Kuva ku igenekerezo rya mbere gushika ku igenekerezo rya gatanu Kigarama 2025, Abepiskopi Katolika y'u Burundi barakoraniye hamwe mu nama yabo isanzwe y'uko kwezi ku cicaro cayo kiri Ikiriri. Nk'uko bisanzwe bahereye ku gusenga, igisabisho giheze, mukuru w'inama y'abepiskopi yaciye ashikiriza ijambo ryo kugurura ibikorwa vy'iyo nama yabo, ahera ku kwibutsa ko iyo nama ibaye buca hasozerwa yubile y'imyaka 100 abasaserdoti ba mbere batiwe mu Burundi. Uyu mwaka wa yubile warazwe n'ibintu vyinshi vyaringanijwe ku rwego rw'amadioseze, ibindi ku rwego rw'igihugu cose, nk'inama yabereye kw'iseminari nkuru ya Bujumbura. Ahejeje guca ivyaranze uwo mwiteguro wo guhimbaza yubile, yaca abakengurukira ko bitavye iyo nama, kandi aca abamenyesha urutonde rw'ibitegekanijwe kwihwezwa. Ijambo ryo kugurura ibikorwa riheze, haciye hakurikirwa guhanahana amakuru yerekeye ubuzima n'ubutumwa bw'Ekleziya ku kirimba ca Papa no mu madioseze abo bepiskopi bashinzwe. Ayerekeye Ekleziya ku kirimba ca Papa yashikirijwe n'intumwa ya Papa mu Burundi. Uwo nawe yahereye ku gushikiriza bungere ikete ryavuye i Roma, ribaha umuhezagiro kandi ribaremesha mu butumwa bategekanije kwicarira muri iyo nama. Hanyuma intumwa ya Papa yaribukije ingendo zagizwe aha mu Burundi n'abakardinali babiri. Abo bashitsi b'iteka bakaba n'ubu bakenguruka igishika bakiranywe hano mu Burundi. Hanyuma maze gushikiriza ayo makuru, intumwa ya Papa mu Burundi yaragarutse ku bintu bimwe bimwe vyerekeye Ekleziya y'u Burundi, nk'icibutso ca Musenyeri Michael Courtine kiriko kiribakwa mu Minago muri diocese ya Bururi, hamwe n'ituro ryagenewe umuvyeyi wacu Papa ritangwa kwa 29 Ruheshi ku munsi mukuru w'abatumwa Petero na Paulo. Iyo ntumwa ya Papa ihejeje, abepiskopi nabo baciye bashikiriza ibikuru bikuru vyaranze ubuzima n'ubutumwa amadioseze yabo kuva aho baheruka kugira inama yabo isanzwe muri Ruheshi 2025. Ibikuru bikuru bahuriyeko n'ibi: urwaruka rwinshi rwakomejwe, iyatigwa ry'abasaserdoti ryabereye amadioseze yose, indagano mu miryango y'abemera Imana. Harahimbajwe kandi mu kanyamuneza kenshi yubile y'imyaka 50 ya diocese ya Ruyigi, yubile y'imyaka 25 ya Musenyeri Gervasi Banshimiye-Ubusa, umwepiskopi mukuru wa diocese nkuru ya Bujumbura, yatwe mu ibanga ry'ubuepiskopi, hamwe n'amayubile atandukanye y'abasaserdoti. Baragafise kandi ku ndinganizo zitandukanye zijanye no guhimbaza yubile y'ubusaserdoti canke yubile y'imyaka 2025. Ntibibage no gushikiriza akanyamuneza karanze isabukuru y'urwaruka yabereye muri diocese ya Rutana. Amanama yo kwinagura yaringanirijwe abasaserdoti canke abandi basangira butumwa. Abepiskopi barashikirije akanyamuneza kabaranze aho bakira bene icubahiro abakardinali batugendeye, ari naho isengero ya Paruwase Mugera yatewe iteka ikaja ku rutonde rw'amasengero ya Papa, Basilique Mineure. Mu gusozera barasabikanije ingene amasabukuru y'ubutungane n'amahoro yagenze, ingene kugura umwaka w'ubutumwa vyagenze mu ma Ekleziya bashinzwe,
guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe aboro hamwe n'umunsi mukuru wa Kristo Umwami yiteguriwe kandi gahimbazwa neza. Mu bijanye n'ubuzima bw'igihugu n'abenegihugu, abepiskopi barashima ko hirya no hino mu gihugu abantu batekanye, abenegihugu bakaba baje ku bwinshi gusanganira abagiye kubarongora mu ntara no mu makomine kuko babiteze ko vyinshi. Abungere barakenguruka kandi umwitwarariko waranze indongozi z'igihugu mu kwakirana icubahiro abashitsi b'iteka abakardinali bagendeye igihugu bavuye ku kirimba kwa papa. Mugabo barahagaritse umutima no kubona imvura itagwa neza mu mihingo itandukanye. Ubukene bwibonekeza mu bintu bimwe bimwe vya ngombwa nk'umwavu, imiti, ibinyobwa vya Braludi, igitoro n'agahengwe kaja karibonekeza mu bihe bimwe bimwe. Baraje ishinga kandi n'ubukene buguma bwiyongera mu miryango bugatuma urwaruka ruja kurobera mu mahanga gushika n'aho abakozi bamwe bamwe baheba akazi kabo bakagenda hanze. Bakabona rero yuko hakenewe ivyokorwa mu maguru masha. Bagaharitse umutima kandi no kumva hirya no hino hari ubwicanyi bushishikara. Bakabona ingene igisata c'indero naco nyene kizohava cisanga atabigisha, kuko tubona barungitswe ku bwinshi mu vy'intwaro kubona iyi ndinganizo nshasha y'intwaro. Bahejeje guhanahana amakuru yerekeye ubuzima n'ubutumwa vya Ekleziya n'ayerekeye ubuzima bw'igihugu, abungere bace batandukira ibindi bikorwa vyari bitekanijwe muri iyo nama. Ubwa mbere, inyigisho zigenewe gufasha kwitegurira ibanga ryo kubaka Rukristo. Igitabo kijanye n'intumbero z'inyigisho zotangwa kugira ngo zifashe kwitegurira ibanga ryo kubaka ingo Rukristo no kuziremesha gifatiye ku ngorane n'impindagurika biguma vyibonekeza ku isi muri rusangi. Ayo mahindagu tubona hirya no hino adusaba ko tuguma tuzirikana inyigisho zitangwa mu kwitegurira isakramento yo kubaka Rukristo kugira ngo igihugu c'Imana kigumane akanovera k'iryo sakramento. Inyigisho ziri muri ico gitabo zizofasha gushira mu ngiro mu bijanye n'ubutumwa ibiri mu gitabo ukubaka Rukristo, indinganizo n'amategeko ngenderwako, kasohowe n'inama y'abepiskopi mu mwaka w'2020. Ico gitabo kirimo inyigisho zizotanga intumbero nkenerwa kugira ngo inyigisho zijanye no kubaka Rukristo n'izo kuremesha ingo n'imiryango zingengetere mu mitima y'abakristo. Abuye barihweje neza ibiganiro bigize ico gitabo, barabonye ko hakirimwo utuntu n'utundi two guhinyanyura neza, ariko tumaze guhinyanyurwa barasavye ko ico gitabo cohava kigasohorwa. Amategeko ngenderwako mu bisata bishasha vy'ivyigwa ndoramana. Abungere bacu barihweje bongera barahanahana ivyiyumviro bijanye n'iyo ndinganizo. Basanze hakirimwo ingingo zo kunoganza neza kugira ngo ayo mategeko ashobore gufasha neza
mu gutunganya ubuzima bwa misi yose muri ivyo bisata. Barabonye kandi ko naho ivyo bisata vyagenewe kwakira bose, abitegurira ibanga ry'ubusaserdoti, abihebeye Imana baba abahungu canke abigeme, n'uwa Kristo uwo ari we wese arondera kunonosora ivyigwa ndoramana, impinga iracari ndende kugira ngo bishobore kwakira iyo migwi yose, kubera inyubakwa zimwe zimwe zitaraboneka kugira ngo bose bashobore kwiyumva. Abungere kandi basanze hakiriho amategeko ategerezwa gushirwaho kugira ngo amaseminari yabaye arahindara ivyo bisata n'ivyo bisata nyene bikorane neza no mu mwumvikano. Amategeko yerekeye imisa zo gusabira abantu n'ibintu. Muri rusangi, abungere barahanahana ivyiyumviro ku vy'umugwi wari ujejwe gutegura izo ntumbero washikirije. Basanze ko kugira ngo izo ntumbero zishikwe mu ngiro, hazoba hatanzwe inyigisho zizofasha abasaserdoti n'abakristu gutegera akamaro n'indinganizo y'ibisabisho vyo gusabira abantu n'ibintu. Barasavye kandi ko hotangwa inyigisho kugira ngo twakire neza izo ntumbero nshasha. Bakaba basaba kandi ko wese azoba yasavye imisa asabiramwo abantu n'ibintu yo kwigora uyo munsi akaja muri iyo nguka. Abungere barangije bibutsa ko ba patiri mukuru eka mbere nabo nyene bahamagare guhereza inkuka ku munsi w'Imana basabira igihugu c'Imana bashinzwe. Amategeko shimikiro ya Caritas Burundi. Amategeko shimikiro ya Caritas Burundi aheruka gusubirwamwo kugira ngo yisunge ingingo n'itegeko inimero 1/2 ryo kwa 27/0 umwaka wa 2017 ryerekeye amashirahamwe mu Burundi akora imigambi y'iterambere atarondera inyungu zayo. Abungere bacu barihweje neza ivyahindutse muri ayo mategeko shimikiro mashasha. Kubera ivyo, iryo tegeko ryasohotse ku itariki 27 z'ukwezi kwa 0 umwaka wa 2017 risaba basanze hariho inzego nshasha ziyongeye kuzari zihasanzwe mu mategeko shimikiro ya kera. Aho naho ni urwego rushinzwe gukurikiranira hafi ukuntu ibikorwa bizoba biriko biragenda muri iryo shirahamwe rya Caritas Burundi. Barabonye ko hariho n'ibindi vyahindutse mu ngingo z'amategeko shimikiro zari zihasanzwe kugira ngo amategeko ya kera ya Caritas Burundi aje ku gihe turimwo yisunze rya tegeko rishasha ry'igihugu. Hari ibibazo babonye ko bizokwihweza neza mu minsi iri imbere kugira ngo ayo mategeko shimikiro mashasha ashobore gushirwa mu ngiro. Abepiskopi basozereye inama yabo basozereye ku inama yabo kutuntu n'utundi. Nubamenyesha kandi ko kubera ko ibiro vy'inama y'abepiskopi vyari birangije igihe cabo, abepiskopi baratoye ibiro bishasha. Hakaba hari umukuru mushasha w'inama y'Episkopi Katolika mu Burundi, akaba ari Musenyeri Yoakimu Ntahondereye, umwepiskopi wa diocese ya Muyinga. Icegera ciwe akaba ari Musenyeri Salvatore Niciteretse, umwepiskopi wa diocese ya Bururi. Bigiriye Bujumbura ku wa 5 Kigarama 2025 kubw'inama y'Episkopi Katolika b'i Burundi. Bonaventure Nahimana, umwepiskopi wa diocese nkuru ya Gitega,
yari ayoboye inama y'Episkopi Katolika b'i Burundi.